Bonsoir. Ce soir, c'est Mamie qui raconte l'histoire de l'Indien devenu roc. Près de la source d'une rivière limpide vivait la tribu des Indiens Arikara. Dans un des wigwams du campement, il y avait un jeune garçon, beau, habile et intelligent, qui surpassait tous les jeunes gens de la région. Mais le jeune homme fuyait les gens et évitait de jouer avec d'autres enfants de la tribu. Quand il avait fini ses corvées, il disparaissait dans la forêt ou dans la prairie. Là, il passait des heures et des heures à converser avec les oiseaux, avec les petits animaux, avec des fleurs ou avec des arbres. Il savait parler le même langage qu'eux. Quand le jeune garçon atteignit l'âge de se marier, les jeunes squaws se mirent à le regarder. Tout aurait voulu le prendre pour époux. Mais lui n'en regardait aucune. Au fond de lui, il savait qu'il ne pourrait jamais aimer une femme d'un véritable amour. « Ma maison, c'est la prairie et la forêt, expliquait-il à toutes celles qui voulaient l'aimer. Moi, j'appartiens au monde qui court à quatre pattes, au monde qui vole, aux créatures qui fleurissent dans l'herbe, à celles qui tendent leurs branches vers le ciel. Ils sont tous mes amis et c'est avec eux que je m'entends le mieux. » Un jour, soucieuse de son petit-fils chéri, sa grand-mère l'appela pour lui expliquer. « Voyons, cela ne peut plus durer ainsi, mon petit. Tu dois tout de même te marier pour avoir des enfants. Sans eux, notre tribu s'éteindrait. » Et la grand-mère revint si longtemps et si souvent à la charge en suppliant son petit-fils de se marier, que celui-ci finit par dire « Je ferai comme tu le désires, grand-mère. Je me marierai. Peu importe avec qui, la première qui se présentera sera ma femme. Mais je suis sûre que cette union ne donnera rien de bon. Je suis différent des autres. Je suis sûre que la mère nature ne veut pas que je me marie. » 3 jours après son mariage, le jeune homme rendit visite à sa grand-mère. Il était triste et abattu. Il s'assit dans un coin sans mot dire. « Qu'as-tu à baisser la tête de la sorte, mon petit ?» s'enquit la grand-mère. « Ta femme n'est pas gentille avec toi ? » ?»« Oh non, bien au contraire. Elle m'apporterait le bleu du ciel si je lui demandais. Seulement moi, je ne puis l'aimer. » Là-dessus, il se leva et s'enfuit à pas lents dans la forêt. La grand-mère le suivit et le vit s'asseoir au pied d'un vieil érable. « Dis-moi, sincèrement, mon petit, ce qui te tracasse. » Le jeune homme poussa un profond soupir. « Souviens-toi, grand-mère, quand je t'ai dit que je ne voulais pas me marier. À présent, mon cœur souffre de désespoir. Je n'aime pas ma femme. Pourtant, elle est belle, honnête, gentille. Je suis d'un autre monde. J'appartiens à la nature. Je veux revenir à elle. » La grand-mère se releva et sans mot dire s'en retourna au camp, laissant son petit-fils seul avec ses pensées. Bientôt la nuit noire enveloppa le pays, mais le jeune homme n'était toujours pas revenu de la forêt. Aussi, dès l'aube, les guerriers de la tribu partirent à sa recherche. Ils le découvrirent au sommet d'un mont qui surplombait la prairie. La moitié inférieure de son corps s'était transformée en pierre. On alla chercher en courant le sorcier du village, qui arriva avec le calumet sacré. Mais quand il voulut l'introduire dans la bouche du jeune homme, pour que le grand esprit l'illumine, celui-ci tourna la tête. « Ce n'est pas par manque de respect envers les lois de notre tribu que je refuse la fumée du calumet sacré. Je ne me détourne pas des gens parmi lesquels j'ai vécu. Mais sachez que j'appartiens à la nature. Quand je ne serai plus parmi vous, vous ressentirez tout de même ma présence grâce au parfum des fleurs. Vous me reconnaîtrez dans le vol libre des oiseaux. Vous m'entendrez dans le doux murmure des feuillages des arbres. » À ces mots, l'autre moitié de son corps se changea à son tour en pierre, et depuis lors, le jeune homme pétrifié continue de se dresser, immobile, parmi ses frères et sœurs, les fleurs et les oiseaux, les pierres et les nuages qui voguent dans les hauteurs célestes. Voilà, bonne nuit, faites de beaux rêves et à demain.